Dawtmi nulepa ulenau vialte hna nan dam cio hna maw? LCT channel in nan kut kan tlaih hna. February ni hnih zanlei phungchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu sac nih uknak caan thlaruk a sauh chap. Shwebo kahdohnak ah Black Wolf phu in pasalṭha pathum nih ram le miphun ca nunnak an pek. Kawhtawng ah Pyusawṭhi hruaitu a simi Santin cu an kah thah i a hriamnam pawl zong an lakpiak. Mah a ruak lak dingah a kalmi sac motor cu bomb an puahhnawh i minung pariat an thi. PDF pawl sentari cawnghnak hmun ah a kalmi ralhrang pakhat cu an kah thah i a meithal zong an lakpiak. Majora peng Hingta khua pawng ah rallamh sialmi ralhrang pawl hna cu drone in bomb an thlak hnawh hna caah minung paruk an thi. Myanmar rampi February nikhat ni kahdohnak ah sac ralhrang le minung pahra an thi i minung paruk an tlaih hna. Chap. Phunghram chungah a telmi Article 425 ningin rampi cu uknak caan cu thlaruk sauhchap siseh tiah January ni 31 ni ah an tuahmi National Defense and Security Council meeting ah sac nih bia an chah. Cu meeting ahcun Article 419 ningin sac Chairman General Min Aung Hlaing cu uknak nawl sang bik pek si rih seh tiah bia an chah fawn. National Defense and Security Council meeting ah sac rianṭuannak kong, CRPH kong, NUG le PDF an rianṭuannak kong kha General Min Aung Hlaing nih a chimphuan i atu lio caan hi ningkhel a si rih lo tiah an ceihmai. Meeting ah CRPH, NUG le PDF hi miṭhalo phu an si tiah an chim i thahnawnnak, kahdohnak le hriamtlaih in hramhram in thil an tuah tiah an puh hna. Uknak caan hi thlaruk in voihnih chap a si ko nain thimnak a tlamtlin khawh nakhnga a bau rihmi, a dikmi vote cazin le himnak kong kha hrambunh in sac hruaitu nih a chimphuan hnuah thlaruk sauhchap dingin an hal. Atu bantukin thlaruk caan sauhmi hi phunghram he aa tlak tiah upadi zung nih a cohlan tiah sac ngeihmi MRTV zong nih a chim. Shwebo kahdohnak Balawa phu in pasalṭha pathum nih ram le miphun ca nunnak an pek. Sagaing ramṭhen Shwebo peng, Shwebo Mandalay lampi, Bungboih khuapawng i sac ralhrang pawl he kahdohnak ah pasalṭha pathum an nunnak a liam tiah Black Wolf Army phu i chimphuannak nawl a ngeitu nih a chim. Nizan February nikhat zanlei suimilam pakhat hrawngah Shwebo peng, Bungboih khuapawng ah rallam a sialmi sac ralhrang pawl le mipi vengtu ralkap karlak kahdohnak suimilam cheuchum hrawng fak taktak in a chuak tiah Black Wolf Army phu i rianngeitu pakhat nih cun a chim chap. Cu kahdohnak ah Commander Panci, Fundraising and Photographer ralkap tiha le ralkap wunsu hna cu an hriamnam kuan nih a khenh ruang hna an nunnak a liam tiah a chim chap. Sac ralhrang pawl cu Shwebu khua ke in rallam sial in a rak chuakmi an si i kahdohnak a dih hnu in Bungbuaih khua thlanglei ah a ummi Sunale khua lei ah hriamnam ngan cu an kah tiah tualchung mi nih an chim. Pasalṭha pathum an nunnak a liammi cungah kan ngaih a chia tuk hringhran i sac ralhrang pawl hi lehrul kan cham hrimhrim hna lai tiah Black Wolf Army nih cun theihternak zong an tuah chih. Hi bantukin kahdohnak hin sac ralhrang lei a thimi le aa hliammi zattu cu fiang in theih khawh a si rih lo. Kawhtawng ah Pyusawṭhi hruaitu a simi Santin cu an kah thah i a hriamnam pawl zong an lakpiak. Mah a ruak lak dingah a kalmi sac motor cu bomb an puahhnawh i minung pariat an thi. Taningta ramṭhen Kawhtawng peng, Khamauhci peng chungah Pyusawṭhi hruaitu a si i Pyusawṭhi hruaitu a simi Santin cu an kah thah i amah sinah hin M16 A1 meithal zun hnih le kuan pawl hna zong an lak tiah Kawhtawng peng mipi vengtu ralkap rianngeitu pakhat nih a chim. Nizan February nikhat zinglei suimilam paruk le minute pakua hrawngah Khamauhci peng Miyang khua ah a ummi Pyusawṭhi hruaitu Santin cu amah a inn ah Kawhtawng mipi vengtu ralkap pawl nih an kah thah i M16 A1 meithal zun hnih, kuan bawm a saumi pakhat, kuan kuan 28 le nam pathum zong an lak tiah theih a si. Mah an kah thahmi Pyusawṭhi hruaitu Santin i a ruak lak dingah a rami sac motor ngan pahnih in ralkap thazaang 60 hrawng hna cu Khamauhci khua in Meyang khua lei ah an rat lioah Aungchenta khua le Seiphu Ceyua kal hlei pawng ah bomb an puah hnawh hna i sac ralhrang lei minung pariat an thi i minung paruk hliam an pu tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi Kawhtawng mipi vengtu ralkap pawl nih an tuahmi a si i Kawhtawng peng chung i ummi mipi pawl he zeihmanh pehtlaihnak a ngei lo tiah dothlennak a tuahtu phu nih cun phungning tein an langhter chih. PDF pawl sentari cawknak hmun ah a kalmi sac ralhrang pakhat cu an kah thah i a meithal zong an lakpiak. PDF pawl sentari cawknak hmun ah a kalmi sac ralhrang pakhat cu an kah thah i MA1 meithal zun khat zong an lakpiak tiah PDF YRPA i rianngeitu pakhat nih a chim. January ni 30 zanlei suimilam 6 le minute 15 hrawngah sac Khalaya 274 Tayin in rallam a sialmi ralhrang pawl chung in ralkap pakhat cu Kangaw Khayan Tayin pariat pawl sentari cawknak hmun ah lamlen in a rat caah PDF pawl nih cun an kah thai i MA1 meithal zun khat zong an lakpiak tiah theih a si. Zu tam tuk a din caah a si men lai. Zeicaah sentari cawknak hmun ah a rat ti hi a rat hi a si hnga ti zong kan thei lo. Meithal aa putmi kan ṭih caah kan kah thah hi a si tiah Coṭhu PDF YRPA i rianngeitu pakhat nih cun a chim chap. Matura peng Hingta khua pawngah rallam a sialmi ralhrang pawl hna cu drone in bomb an thlak hnawh hna i minung paruk an thi. Mandalay ramṭhen Matura peng Hingta khua pawngah rallam a sialmi sac ralhrang pawl hna cu drone in bomb an thlak hnawh hna caah minung paruk an thi tiah Unicorn Guerrilla phu i rianngeitu pakhat nih Yangon khat media ah a chim. Nizan February nikhat zanlei suimilam pakhat hrawngah Matura peng in a rak chuakmi sac ralkap pawl le ke in rallam a sialmi Pyusawṭhi pawl hna cu drone in bomb lunga an puah hnawh hna caah sac ralhrang pawl an umnak hmun ah tla in a puah caah sac ralhrang lei minung pali le Pyusawṭhi minung pahnih an thi tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi Unicorn Guerrilla phu, Kawngkin Tawhlai Inazu, ADRF, Mandalay, Sky Hero Mandalay phu le a dang ṭangṭi phu pawl hna i bawm in an tuahmi kahdohnak a si tiah theih a si. Myanmar rampi February nikhat ni kahdohnak ah sac ralhrang lei minung pahra an thi i minung paruk an tlaih hna. Myanmar rampi dothlennak kahdohnak kong he pehtlai in February nikhat ni kahdohnak ah hin sac ralhrang lei minung pahra an thah hna i minung paruk an tlaih hna tiah mipi vengtu ralkap pawl i thanhmi cherhchan bu in Yangon Khat media nih cun a langhter. Mah February nikhat ni kahdohnak chungah hin mipi ralkap minung pathum zong nih ram le miphun ca an nunnak an pek ve. Mah ralhrang a thimi hna hi Magway ramṭhen Shaw inn panga, Magway ramṭhen Yinanchawng inn pakhat, Sagaing ramṭhen Ayadaw inn pahnih, Mandalay ramṭhen Madura inn pahnih an zate minung pahra an si i minung paruk an tlaihmi hna hi Chin ramkulh Thantlang in a si. Mipi ralkap minung pathum an nunnak a liammi hna hi Sagaing ramṭhen Shwebo in minung pathum an si. Kan thawngchimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. A dih dongh tiang kan zoh i kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in sum tua la, zungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat thu van va bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.